Praise the Lord. Ami khan eki logote Isor laga kotha te sabole mon thakia. Mark chapter 6 verse 36 pra 43 te yate kissa ekta pai ase na. Yate Jairus koi kena tai Jisu Krista ke mati bole jaise na. Kile mane tai laga chukri tu bimar ase, muri jabole ase, ekdam serious bimar ase. Itu karne tai laga bacha karne healing ani dibole nimite tai tu Jisu ke log kuribole jaise ne. Aro tai utu 12 year bleeding ke miracle healing kurina thakia laga homoi te kunuba khan pra aro Jairus laga ghor pra manu khan ke pathaise aro koise Jairus ke, "Apni laga chukri tu muri jaise de, master ke diktar na dibi, muri jaise," koise de. Hoile bi Jisu pra ki koise Jairus logote? Jisu itu kotha huni kena koise, "Jairus, bhoi na kuribi," koise. Amen. Aji apni bi kunuba khan laga area te muri ja nisna thaki ase neki? This morning Isor pra koi ase de, "Bhoi na kuribi." Amen. Manu khan pra bhoi na kuribi koa tu eku mon te bi na rakhe de. Hoile bi Isor pra bhoi na kuribi koise koile apni mon dangor hobi de. Hallelujah. Manu khan pra eku nohoi, apni laga bacha tu bhal hoi jabo koa tak tu na. Itu tu doubt ase hoile bi Isor laga kotha pra, Jisu Krista pra Jairus ke koise to, "Bhoi na kuribi de. Khali biswas he rakhibi," koise. Amen. Aji this morning apni ke bi koi ase, "Bhoi na kuribi apni laga bimar karne, apni laga bacha laga career karne bhoi na kuribi," koi ase. Prithibi manu khan pra tu koi thakibo pare, "Hoi, apni laga bacha tu kam napa hoi jabo de, omor bi par hobole ase de. Apni laga family tu ketia bi age na hobo de. Ketia bi apni laga maiki tu change na hobo de, mota tu change na hobo de. Nohole apni laga bimar tu inikai thakibole ase de." Apni ke inika bhoi khelai di ase neki? Jairus ke bi inika koise, koise no. "Apni laga chukri tu already muri jaise ho. Master ke dukh na dibi." Hoile bi Jisu laga mukh pra bhoi na kuribi, khali biswas he rakhibi koi kena ahia time te kinika hoise. Tai khan Jairus laga ghor te punchi kena dikhise, manu khan sob kandi kena hala kuri ase, aro bishi mon dukh kuri ase. Aji apni laga jibon te bi bimar pra apni kandi kena kinika hobo na, problem ekta nimite kandi kena kinika hobo na koi kena thaki ase neki? Yate Jisu Krista pra ahia time te kinika hoise na. Tai tu na mura nohoi de, gumai ase de, koise no. Apni laga kam te alop din gumai ja nisna, apni laga business tu age jabo na pare na, alop din inika thaki ase neki, apni laga business tu muri jaise tu nohoi de. Alop din na, alop din testing laga samay ekta bi ase neki? Hallelujah. Apni bimar tu duri kena ase, eku nohoi, itu laga bimar tu thakile bi mura tu nai do. Apni ke ek bar tu testing kuribi thaki ase neki? Testing. Testing kura laga samay te khara kuribo paria laga fruits tu bishi mitha ase de. Hallelujah. Christian manu khan testing laga samay te bishi giri jai de. Kunu manu khan testing kura laga samay te khara kuribo pare. Daniel tai khan laga life te bi testing laga samay ekta bi ahise tu na. Jui upor te lion laga den te halise. Itu laga samay te bi tai khan tu biswas tu naharai na thakise to. Testing laga samay te kunne patient hoile rukhibo pare? Blessings ase de. Yate tai khan tu hasi dise koise to. Apni pra eku nohoi koi kena ami January 1 tarik pra fasting, fasting, fasting jai kena kunuba khan apni ke hasai bi di thaki ase neki? Kunuba apni laga ghor manu khan pra bi, "Hey, prayer home, prayer home kinika hobo? Prarthana, prarthana kinika hobo? Apni laga prarthana tu ceiling bi par nohoi wala." Apni ke hasai kena bi thaki ase neki? Eku nohoi, hasibole dibi. Ekdin apni ke uthai dibole ase. Amen. Hallelujah. Itu ase de. Isor pra apni laga jibon te uthai dibole ase, eku nohoi koi kena thakia. Apni biswas na chari kena prarthana kuri ase, Bible puri ase, time to time prayer center jai ase. Every month 1 tarik te fasting and prayer lobole nimite prayer center te iman manu khan tu hire kuri. Ek din te up down kuri kena aha ja kura tu kiman jai? 600 rupees bi jai to na. Ahia time te 300, ahia ja time te 300. 600 bi jai kena ja thaki ase to. Kunuba khan tu kobo, "Pakla ase neki, pakli ase neki?" Hasai bi dibo. Aji, apni laga jibon te, apni laga bimar opor te, "Hey, bimar apni jabi. Bimar healing pai jabi," koi dibi. Healing pai jabole ase de. Amen. Apni komor pain hoike thaki ase neki? "Hey, komor pain hua, aji pra uthi jabi," kobi de, healing pai jabole ase de. Amen. Ahibi apni laga usor usor de, "Apni aji healing paise de," kobo de. Ekjon ekjon ke kobi de. Apni aji healing paise de. Amen. Hallelujah. Apni laga neighbors ke itu kotha koa ekta bi na bisi dami ase de. Bisi dami ase de. Ami khan Jisu Krista ke biswas hoi kena rukhi kena thakishe koile mane na ami khan laga jibon te uthai dibole ase. Manu ke sai kena thakia tak tu change na pabo de. Bishi sal ami bi bimar hua time te manu ke sai kena biraishe de, iku na pai de. Psalms 118 verse 8, 9 te manu phale na sabi koishe to na. Manu phale biswas na rakhibi, Jehovah la upor te biswas rakhibi koishe to. Jehovah laga upor te biswas rakha time te, oh, aji iman komzor hoi kena thakia jibon ekta tu Isor healing kuri dikena gao bhal hoi kena thaki ase de. Amen. Hallelujah. Oxygen he hali kena thakia. Aji apni bi bisi sal dukh alag alag loi kena apni laga business te, apni laga relationship te, apni laga dukh ki ase? Bishi sal mura nisna apni thaki ase neki? Muria nohoi de. Aji utu laga jaga te jinda hoi jabi. Ami laga business te aji November 1 tarik te jinda hoi jabi de. Ami laga bimari tu aji pra aro Isor laga naam te tu hatai di ase, jinda hoi jabi de, takot ahi jabi de, kobi. Isor kam kuribole ase de. Hallelujah. Apni laga biswas upor te kam kuribole ase de. Aro yate ami khan sabo. Haggai te, Haggai chapter 1, verse 4 to 8 te saise koile tate bhal kisa ekta aro pai ase de na. Haggai laga, prophet Haggai laga mukh pra Jehovah tu kotha kurishe koishe to. Ami sob details kuri kena nakobo de. Khata pra yate koi kena ami khan prarthana te jabole mon ase de. Yes. Yate, ami laga manu khan, apni khan kile aram pra, bhal bhal ghor khan ke thakibo, aro ami laga girja ke bhangai kena thakibo, koi ase de. Ami laga Israel manu khan, ami laga manu khan, apni khan kile bhal bhal ghor te, aram pra apni khan tu inikai thakibole bhabna kuri thaki ho. Aro ami laga ghor tu bhangai di kena aram pra thakibole kosis kuri thaki ho. Koise nodi ase de. Hallelujah. Ami khan aram laga, comfortable laga zone te thaki kena ami khan prayer home te jabole mon nai na. Kunuba khan tu nije laga aram, aya, itu laga prayer center tu AC ase de, utu laga church tu inika ase de. Isor pra koi kena thaki ase, "Oi, Israel manu khan, apni khan utu laga sundur ghor te aram pra thakibole kile bhabna hoi thaki ase ho? Kiman din ami khan comfortable laga bhabna thakibo, apni laga atma tu patla patla hoi jai ase de." Hallelujah. Hoile bi apni itu comfortable, apni aram pra ghuma laga bisna tu chari kena prayer home te ekbar ghumai sabi na. Blessings ase de. Hallelujah. Ekbar pathor laga ghor te bi bohi sabi na. Blessings ase de. Ami bi 2015 te pathor laga ghor te ghumai saise de. Pathor te bohi saise de. Bisi mitha ase de. Tate boha nimite aji ami aram pra khushi hoi kena thaki ase de. Hallelujah. Aro 1 tarik te apni manu pra apni laga prayer awaz hunibo bhabna na kuribi. Ki kobole mon ase, sida Isor logote koi dibi. Hunibole ase de. Hallelujah. Aro ite koi ase to, apni khan bisi bijun phela hoile bi kile kumti dhan pai thaki ase ho? Koise de yate. Itu karne apni khan kha lua tu kuri thaki hoile bi kile apni khan tu bhorta nohoi kena thaki ase ho? Itu karne apni khan tu yate koi ase to. Parmeswar, verse 8 te ami tate polai jabo de. Parmeswar Jehovah koi ase, apni khan bujibole napare, hudi ase ami khan ke de. Apuni khan najane neki? Bujibole napare hoi ase neki? Kile bhorta nohoi? Kile dhan tu bisi philai dile bi kile komti pai? Nabuji kene thaki ase neki? Koi ase. Itia pahar khan te jabi koi ase ami khan ke de. Mountain te kali mota pra bi koise. Mountain te eku dukh nathakia laga jaga koise to na. Valley te tu dukh thakia laga jaga. Isor pra etu koi ase. Apuni khan tu na mountain te jabi, pahar te jabi aro khuri khan tu katia shuru kuribo. Ki karne? Girja tu bana shuru kuribi koi ase. Amen. Hosa laga girja banabi koa nohoi de. Apuni ami tu Isor laga girja ase. Hallelujah. Itu tu bhal pra bana shuru kuribi koi ase ho. Hallelujah. Itu karne ahibi. Yate explain kurina jaise koile aru bishi bhal ase de. Hoile bi ami yate iman te khara kuribo. Itu karne ami khan eki logote ahibi. Ekta prayer te jabo.